Horasma dihita saluhutna, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna dihamuna kamanami inanami ruas ni huriata HKBP Pringseu molotungpe di mingguta sedarion hita ibadah melalui live streaming melalui YouTube HKBP lamar sangat ma tu hata di tonga-tonga ni ngoluta atong adorang so tamulai tapuka parminggota tapasada rohata tapahohoma martangiang nauhoma hita. Amin. Tapuji matu hata marhite deta nomor 4 ayat sada rodi 2. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di porbadia, na tumapalangi dohot tanoon, amen. Say pa eling mapinggolmu tu au, hapogani paluahon au, say homa gabe dolog batu partano batoan diau, gabe huta naguting laho manguluhon au, ay hodo partano batu aku hian dohot pangol diaku jala alani goarmu sai iring-iringonmu jala tugonmu au tuhodo ali Jehovah au marhaposan sai unang paurak au saliling nililingna sai palua ma au marhite-hite hati goranmu. Haleluya. Martangiang mahita ale Tuhan debata amanami na di benua gijang asi maroham dihami halak nagalion di ida hodo nagogodo musunami sai talu dohami dibahen alani hagalion nami dibaheni hupangi dohami tuho sai pargogoi jala pamonang mahami maralohon musui marhite-hite panon ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus. Amen. Marede mahita sian edeta nomor 25 ayat 2.
Tatangihon mapatik ni debata, ima patik palimahon sahat tu patik pasapuluhon songonon ma didok disi. Ikon pasangapon mudo natorasmu, asa martua ho, jala liling mangulu di tano na nilehon ni Jehovah debatam diho, paunopon unang ho mamunu, papituhon unang ho mangalakop, pawaluhon unako manako, pasiahon unang ho olo makatidakon hata na sotutu malalohon donga jolma, pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposo na bawa, manang naposo na boru-boru, manang lobuna manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu, ido sahatna, atong rak mangido gogo mahita tuadopa ni debata, ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon naho barto patikmi, amin. Marede mahita sian bukedeta nomor 683 ayat 2. Tato poti mado satta nagudang itu adopa ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan. Para siroha na sumurung aman ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangolon rotu jolo ni habangsa habadion mi. Manopoti jala menganggukon dosa nami. Masa jodoh warsahi hami ho marhite pikiran dohot hata dohot pabahainan narwai dang huhaholongi hami ho sian nasa rohanami dohot nasa ati-ati nami dohot nasa todi nami dohot nasa gogo nami nang dongan nami dang doso diri nami hubain hami dibaheni tamado rimasanmu jala uhmanmu hami tuhamatian saliling nililing nai alai nama porus mahami nuaing tu asini roham na godangi mangido sian nasa rohanami hasisani dosa nami saluhutna sai urupi mahami paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si Pangulo hami dohot alani guarmu nabadei ale Tuhan sai asima roham mida hami halak nadangolon amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosata sato kido hutadik koko alai papungokku maho muse marhite-hite aka asini roha godang tagad diparmpiar ni murukku hutabunihon bohikku satokin maradopon ho alai marhite dengan bahasa saliling-liling na asiakku ho ninna Jehovah si palua ho hasa ngapon ma di debata na digijang amin. Mari mahita sen bukedeta nomor 476 ayat 3.
Tulupuk epistel di minggu ta sadarion ima di hari Minggu Septuagesima on ima na tersurat di Matius 4 ayat 27 sahat rori ayat 25. Dungi didalani ibana masadok luat Galilea lahu mengajari di akka perguruan mamari tahun harajauni uhud pamalum nasa sahid dohot na nyaini halak na di sini. Jadi masa torok mahalak mangihutton ibana akasian luat Galilea sian Dekapolis 10 huta sian Jerusalem sian Judea do sian luat na di baribani aik Jordan ido sahatna martua ma akana tu mangihon hatani debata jala naupiopsa amen. Mari demahita sian buku deta nomor 126 ayat 2. Hati dakon maha porsiatai songonani hati dakon di dongata sah porsiaon di sadok portibion rap mahita maldok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangi dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na sasadai imana tubuhon ni si Maria na gabe-gabe asyatun di porbadia adorang sohabuan ido tuhata na tumaun na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal lo ibana di hau pinar silang na tuat tumunotoru dung ditanom na mulak mangulu diari patuluhon na manaik tu surgo lahumudul tu syamun debata Jahoba amanai pargogo na sohatudusani di sima ibana pai mamulak sogut tu tanaon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditondi porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ya halak Kristen akka na badia dohot dihasisaan di dosa dohot dihatai na mendok mulak mangulu sogut di daging halak nang mate dohot dihanguluan na sora suda amin. Tabege matikting na masa di tonga-tonga ni huriata di bagasan na sa mingguon. Horas ma dihita saluhutna tikting di minggu ta sadarion minggu 10 tolu Februari 2022. Guarni minggu Septuagesima nalapatanna 70 ari andora so haheheon. Topik ni minggu tarpasu-pasu do akan na marhaposan tu debata namaragam na parjolo dia ni minggu naro 20 Januari 2022 tapatu pado muse permingguan di Bagas Coro manang di gereja na masuk minggu pagi imalunggu Yerusalem Kapernaum Jericho dohot Sion jalana masuk minggu siang imalunggu Galilea Judea Nazaret dohot Efrata
Napa duahon tu tahun 2022 di patupa huriata domuse pendataan baru nagabe database ni huriata. Pinangido tu sude keluarga ni ruas HKBP Pringsewu asa diisi ma secara lengkap blanko isian. Jaladung simpul diisi, dipasahat ma melalui sintua lungguk nabe. Blanko boy ma dijalau sian sintua lungguk nabe. Na patoluhon. Na marayahon ulang tahun di bagasan mingguon sian tanggal 7 Februari 2022 sahatu 10 Februari 2022 boy hitam menjah sendiri di Tikting. Majelis dohot ruas ni Huria HKBP Pringsewu pasahaton selamat ulang tahun tu aka namarayakan kado ulang tahun sian Huria ima hata ni debata na dienet sian poda tolu ayat 10 sia. Marhite-hite hapistaran do di paojak Jahoba tanoon. Jala marhite-hite hapantason aka langiti di padiri. Tuhan Yesus memberkati. Laporan pemasukan keuangan mingguan HKBP Pringsewu dari Minggu 6 Februari 2022 sahatu Sabtu 12 Februari 2022. Naparjolo pelian kebaktian parmingguan di Bagas. Pendeta Aris S. Panjaitan STH 100.000, Sintua M. Simamora 50.000, Sintua H. Silalahi 25.000, Sintua M. Purba 50.000. Napa duahon pelean buka atau tutup tahun marga atau parsahu tahun. Naparjolo punguan parsahu tahun pagelaran 773.000, punguan Siregar Sepringsewu sekitarna 308.000. Jumlahna 1.316.000. Kas saldo 12 Februari 2022 238.305.000 terdiri dari Kasuria 137.850.000, pembangunan 31.144.000, tu pusat 5.402.000, kategorial 3.100.000. Songoni matikting dihita di mingguta sadarion Mauliate Horas. Mari demahita sian bukedeta nomor 720 ayat sada laus disoma tapapungu pelian tap sada A dot sada B. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas ma dihita saluhut na damang dok dainang nahina holongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Di minggu sadarion ima minggu Septuagesima hata ni debata naga bebohal dihita
ima nanienet sian buku panurirang Yeremia bidu 17 memuka masian ayat 5 sahatro di ayat 10 ujahama tuhita saluhutna. Songono dohata ni Jahoba marjea mabawa na marhaposan tu jolma manang tubolon ni botohonon na gabe di pasurut rohana sian Jahoba songon hala parbahudung di tano nama hiang do ibana dang tagamon idaon na ro na denggani jala maringan ibana di tano bakal-bakal di halongonan di tano na acim naso hinudulan ni halak alai martua mabawa na marhaposan tu Jahoba jala Jahoba haporusanna di baen tudos do ibana tuhau na sinuan di topi ni batang aik jala majarar urakna di labung batang aik jala dang mabiar ibana moloroh mokopon jala toktong rata bulungna jala dang holsoan ibana di tahun hara haron jala dang macohot marparbue tung na akal situtudo rohani jolma jala na ganggu tung ise mana tau mandu doisa au Jahoba do sidodo roha si uju pia-pia jala mangalehon tu ganuk jolma khobar tu dalanna khobar tu parbue ni pabainanna ido sahatna Uriana hina holongan ni Tuhata Yesus Kristus dohot akadongan remaja naposo na hina holongan hata ni dimata di bagasan sadarion naing paingotok kita wado hita mangulu di tonga-tonga ni zaman sinuaingon asa toktong pos rohata mangasahon gogo nasiat debata ala takas do marhite turpuhon dipaingot panurirang Jeremia do bangsona ala nunga marpangau sadean nasida tu gogo nasadiri tu pikiran nasadiri gabe merasa ma ay naung jago do hami hape naung boy do hami makamonakon na masa di tonga-tonga ni perdalanan ni ngolu nami ala ni dipaingot supaya setiap orang itu harus mengingat kembali bahwa apa yang bisa ia capai, apa yang bisa ia gapai, apa yang bisa dia jalani dalam kehidupannya bukanlah kekuatannya, bukanlah kehebatannya, tetapi karena Allah mengizinkan semuanya itu terjadi. Dan inilah nasihat yang diberikan oleh Nabi Yeremia kepada bangsa Yehuda di tanah pembuangan. Kenapa mereka harus masuk ke tanah pembuangan? Kenapa mereka harus disingkirkan dan dikuasai oleh orang yang tidak mengenal Allah? Supaya bangsa itu kembali merenungkan ternyata bukan karena kehebatan manusia itu, tetapi karena Tuhan berkehendak dalam kehidupannya. Taida maamang inang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus dohot dana remaja naposo didok ma marhite turpuhon na parjolo marjea mabawa na marhaposan tujolma barang siapa yang mengandalkan kekuatan manusia dikatakan terkutuk. Jadi orang yang mengandalkan kekuatannya, yang memamerkan kehebatannya, dia adalah orang yang paling terkutuk.
melalui firman Tuhan ini. Dia bagaikan orang yang hidup di tanah yang gersang, yang hidup di tanah yang tandus, yang hidup di tanah yang tidak memiliki sumber air. Dan ini akan mengakibatkan bahwa kita akan menjadi orang yang sangat pelit. Tidak ada kehidupan, tidak ada sukacita. Karena kita merasa apa yang kita kerjakan, apa yang kita lakukan, apa yang kita terima saat ini, itu adalah hasil usaha kita. Tetapi sebenarnya kita harus menyadari bahwa apa yang kita bisa nikmati saat ini itu adalah anugerah dari Allah. Pemberian Allah yang Tuhan inginkan supaya kita dapat bersuka cita dengan anugerah itu. Jika kita melihat sudah berapa banyak anugerah yang sudah kita terima. Jangan samakan anugerahmu dengan pendapatanmu. Tapi hitunglah anugerah yang Tuhan berikan dan bandingkan dengan apa yang engkau kerjakan saat ini. Gaji itu merupakan pendapatan. Tetapi apa yang bisa kita rasakan hari ini di tengah-tengah kehidupan kita yang penuh tantangan. Baik itu pandemi, baik itu situasi keluarga kita, situasi masyarakat kita, dan lain sebagainya, itu adalah anugerah. Jadi kalau Tuhan sudah memberikan anugerah kepada kita, apa yang bisa kita sombongkan? Apa yang bisa kita sombongkan dalam kehidupan kita? Tidak ada. Karena semuanya itu adalah pemberian dari Allah. Jikapun kita dilayakkan Tuhan untuk merasakan kesuksesan, merasakan keberlimpahan, merasakan bagaimana kita bisa menjadi orang yang pintar, orang yang terberkati, semuanya itu adalah anugerah dari Allah. Karena Tuhan melayakkan kita untuk menerimanya. Tetapi ingat, itu bukan kekuatan kita. Itu adalah dari Tuhan semata. Dangadong be gugut tak. Dangadong be nabu ita pangasahon molo holan mangasahon gogodok pikirat tak. Ido makana didok hatan di mata unang marpangusadean tu dongan jolma manang tu jolma. Ala ido bosir nama baik kita gabe medabu tu kesongkakan, kesombongan di dalam kehidupan setiap hari. Ido makana amang do inang na hinaholongan do ngakur remaja na poso. Banyak orang yang saat ini sedang jatuh di dalam kesombongan iman. Na merasa do ibana naung dengganmu na binain nasida tutonga-tongani parnguluan siganupari. Dia sudah merasakan bahwa dia sudah banyak memberi, sudah banyak memberikan yang hebat, yang baik kepada saudaranya. Di tengah-tengah persekutuan dia sudah merasa dialah orang yang paling sosial. Di tengah-tengah gereja dia sudah merasa bahwa dia sudah banyak memberi di tengah-tengah gereja. Tapi ingat, kalaupun kita bisa melakukan itu, molo tumpu boy hita mangalehon silehon tai. Dak kita ya manginang. Dak kita akar remaja na poso. Bukan kita. Tetapi karena Allah memberikan kepada kita kelayakan untuk kita dapat memberi. Dan karena Tuhan sudah terlebih dahulu memberikan apa yang terbaik dalam kehidupan kita, maka kita bisa memberi. Yang kedua, yang mau dikatakan oleh firman Tuhan ini, di ayat 7. Alai martua mabawa namar haposan tu Jehovah, jala Jehovah haporusanna dibain. Berbahagialah, bersukacitalah kepada setiap orang
yang mengandalkan Tuhan dalam hidupnya. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, orang yang mengandalkan Tuhan bukan berarti dia tidak akan menghadapi persoalan. Bukan berarti dia tidak akan mengalami penderitaan. Semuanya itu akan dialami, semuanya itu akan dihadapi. Pergumulan, persoalan, tantangan semua akan dihadapi. Tetapi kita akan melihat apakah di dalam kehidupannya dia mengandalkan Tuhan atau mengandalkan pikiran dan kekuatannya. Karena Tuhan jelas mau melihat kehidupan kita adalah kehidupan setiap orang percaya yang benar-benar mengandalkan Tuhan di dalam kehidupan. Orang yang mengandalkan Tuhan itu adalah orang yang selalu tekun sabar dan mau menghadapi itu dengan kekuatan yang daripada Tuhan, bukan kekuatannya. Karena orang yang mengandalkan kekuatannya akan jatuh ke dalam kekecewaan, akan jatuh ke dalam keputusasaan. Tetapi orang yang hidup di dalam pengandalan akan Tuhan akan hidup di dalam hikmat dan mau mengerti apa yang sedang Tuhan rancangkan dalam kehidupannya. Dan inilah yang mau dikatakan oleh firman Tuhan kita pada hari ini. Supaya kita menjadi orang-orang yang berbahagia. Orang-orang yang terberkati adalah orang yang mengandalkan Tuhan. Karena orang yang mengandalkan Tuhan diibaratkan sebuah pohon yang tumbuh di tepi air yang mengalir. Air yang mengalir akan memberikan kesuburan, akan memberikan kecukupan, sehingga pohon itu akan bertumbuh. Demikian juga orang beriman. Orang beriman itu harus menjadi seperti air yang mengalir. Tidak menyombongkan apa yang dia punya, tetapi dia harus menjadi seperti pohon yang tumbuh dan berbuah. Dan buahnya itu akan memberikan dampak kepada orang di sekitarnya. Akan memberikan manfaat bagi orang yang ada di sekitarnya. Jadi orang percaya yang mengandalkan Tuhan adalah orang yang memiliki arti bagi orang-orang di sekitarnya. Tidak hanya untuk dirinya, tetapi untuk orang lain. Dan orang-orang yang mengandalkan Tuhan adalah orang-orang yang selalu diperbaharui tiap hari ke tiap hari. Hidup makana didok marhite turpuhon bulungna toktong rata. Ya. Daunnya tetap akan menjadi hijau, tidak berubah, karena memang hidupnya selalu diperbaharui dari hari ke hari, selalu memberikan arti bagi setiap orang yang ada di sekitarnya. Karena itu Bapak, Ibu, dan saudara-saudara, jadilah orang yang mengandalkan Tuhan. Pengandalan akan Tuhan itu akan selalu membuat hidup kita pasti bersuka cita. Pasti menjadi orang yang tidak pernah khawatir, takut untuk menghadapi segala tantangan ke depan. Karena orang yang mengandalkan Tuhan tahu Tuhan akan selalu menyertai kehidupannya. Dan dia tidak akan pernah berhenti memberikan buah di dalam hidup setiap hari dan hidup iman kepercayaannya. Jadi buahnya itu akan dirasakan. Karena buah daripada iman mengandalkan Tuhan itu akan kelihatan dari bagaimana cara hidup kita. Jadi kalau hidup kita sudah berhitung-hitungan dengan apa yang kita beri kepada Tuhan, berarti kita belum menjadi orang yang mengandalkan Tuhan. Orang yang mengandalkan Tuhan itu tidak akan pernah hitung-hitungan. Hitung-hitungannya adalah dia sudah menerima berkat. Ainang perjolo do debata mangaleho tuhita asini rohana alani iga bi parasiroha mahita. Alanong dileho debata do tuhita pasu-pasu nagodangi jala ikong gabi pasu-pasu mahita tuaka dongata. Itu yang mau dibentuk melalui firman Tuhan ini. Sehingga apa yang mau dikatakan oleh firman Tuhan ini sebagai tema besar
Di minggu Septuagesima, namar lapatan pitu ari adorang sohaheheon. Ima terpasu-pasu doakan namar haposan tu debata. Terberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan. Jadi kita adalah orang yang diberkati jika kita mau mengandalkan Tuhan. Yang terakhir yang mau dikatakan oleh firman Tuhan ini. Tuhan adalah Tuhan yang mengenal siapa kita. Bukan hanya luarnya saja tetapi sampai dengan ke dalam hati kita. Allah holan debatado na maboto jala nabui madodo rohani manang isi jolma di portibio. Diuji debatado asabui jolmai tulus marholong ni roha tu debata. Apakah kita benar-benar sudah mengasihi Allah dan mencintai Allah? Orang yang benar-benar mengasihi Allah akan mengikuti jalan Tuhan, akan mengikuti teladan Tuhan, dan dia akan menunjukkan buah sesuai dengan apa yang sedang dia kerjakan. Allah ni amang inang dongaku remaja na poso na hinahulungan di bagasa tota Yesus Kristus. Tidak ada kata kita tidak mengandalkan Tuhan dalam kehidupan kita. Tetaplah andalkan Tuhan. Karena orang yang mengandalkan Tuhan adalah orang yang akan diberkati oleh Tuhan. Orang yang mengandalkan Tuhan adalah orang yang akan memiliki buah yang tidak akan pernah berhenti berbuah untuk memberikan dampak kepada orang lain. Orang yang mengandalkan Tuhan akan berbuah sesuai dengan apa yang sedang dia kerjakan hari ini. Selamat menjadi orang-orang yang mengandalkan Tuhan dan tetaplah hidup di dalam beriman kita kepada Tuhan. Amin. Martangyang mahita. Mauliatema di pasak rohanami diho ali Tuhan. Nama masu-masu kami di tonga-tonga ni ngulunami siganupari. Molotung pe ale Tuhan di bagasa tikion. Di tonga ni bagas nami behame ale Tuhan mattohoti parmingguon. Ala ni akan masa di portibion ima sorimago kopi 10 sia. Ala ni pos rohanami ale Tuhan dan gabe makurangi hami dilas ni rohanami lau marparsauron nauli rap dohoto na badiai. Rap dongan sakeluarga di tonga-tonga ni bagas nami. Asa hot maha porsion nami jala toktong hami marsoba tujolom. Molotung pe ikon siat tonga di bagas nami hami memuji pasangapong warmu na badiai. Gabi pilihan na khusus mayali Tuhan tua dopamu. Pasu-pasu mali Tuhan akka ruas ni huriam. Di tonga ni ngolu rumah tangga na sida saya mali Tuhan na mangalehon roha dami. Roha las ni roha dohot pasu-pasu. Asa terpasu-pasu masuk di keluarga ni ruas ni huriamon. Asa toktong las roha nasida jala mardami sonang di ngoluna. Song-songoni di akadak dana na pinasahak muda pinalume homu. Toktong maliton pasu-pasumu. Asa ibu-ibu magodang. Jala terpasu-pasu magabe ianakon si bolas ni roha si bo pasu-pasu. Jala taruli nasida li Tuhan di parsikolaan. Suang songoni dina mangalului parkarejoan. Mangalului sirokak mitordina. Patuduho mali Tuhan. Asa taruli nasida dia kasih las di roha. Suang songoni dia ka keluarga nama kasih holi parbue ni bortian. Parbue ni pardongan saripion nasida. Pahot mali Tuhan haporsiona. Jala tangiho mali Tuhan pangidon nasidai. Jala lehon mahobar tulomoni roham. Asa taruli nasida ali Tuhan dilas di rohai. Jala marulup-ulup matodina ali Tuhan. Mangasahon asin di rohap sabing nasida dingolu pardongan saripioni. Jala taruli ali Tuhan di parbue ni pardongan saripion nasida. Ali Tuhan tuho mahu pasal kami akka ruas ni huriam na merayahon ari hatu tubuh dot ari pardongan saripio. Hok mali Tuhan marningok nasida di asin ni roham sabing na mangalehon las ni roha dok pasu-pasung.
Terpasu-pasu nasida le Tuhan boy nasida makalason. Las ni roha nasida di bagasa tikion, di bagasa samingguon. Na boy nasida le Tuhan marningot di ari hatu tubuh dohot di ari pardongan saripion nasida. Ali Tuhan tuho mahu pasat hami akka ruas ni huriam na di bagasan persahiton toktong mali Tuhan lehon haguguon dohot hamalumon nasyakoi. Pakai maka para medis akka ubat na pinangan nasida gabe dalan lau pamalupon sahit do mga liog gugo. Songsongone di akka na marhabok ni roha liwa maapul-apul mi ali Tuhan. Dina dipakai ho ali Tuhan akka dongan na marholong ni roha. Dina mga lehon apul-apul tu nasida. Apul-apul nasyak koma ali Tuhan na mangapuli sudi keluarga na marsa roha. Songsongone ali Tuhan di na mangadopi akka hamaolon parukilon di tonga-tonga ni ngoluna dongani togu-togu jala lehon mali Tuhan pos ni roha asa boy na sina mangadopi akka namasai di bagasan na mangasahon jala na marhaposan tuho sabing na sida li Tuhan ali Tuhan de bata mauliate madi hatam naing mahami gabe siulaon hatami jala taruli mahami li Tuhan di hatawon na pinasakmu Tuhami asa gabe perbarita na uli ami marhite ulaw nami pakateo nami doho ngolu nami disude parhaladom na makobasi di tonga-tonga ni huriam leho masa dani roha di hami asa boy hami makobasi di tonga-tonga ni akalunggu nabe laho pararaton barita na uli dohot mangaleho diri laho mangalehon pakobasion di tonga-tonga ni ruas ni huriam. Alani ali Tuhan pardusa na godang do hami badia do yang goho. Urasi mahami siya nasa hado saun nami. Asa tama hami ali Tuhan gabe habaron ni pasut-pasut. Tuaka na tua-tua nami akalan siya. Hom ali Tuhan na mamasu-masu na sida di hatuaon na. Jala lehon mali Tuhan akka nauli na denggan. Di ngolu hatuaon na sida asa gabe pasu-pasu. Unang mau luas na sida gabe partuk Tuhan di tonga-tonga di keluarga ale naing mali Tuhan silio poda mana sida di tonga-tonga di keluargai jala gabe pasu-pasu mangasahon guarnya Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami martangnya kami tuho amin. Tapuji matuhata maride mahita siam buku ede nomor 120 tolu ayat sada tapasahak ma pilihan paduahon natu pusat. Tatangnya koma piliata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon na denggan do nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami ma siana nelehomi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asa ho parhasiak kami pilihanon. Pati bulhon rajamu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhai ma rohanami marhite hita todim. Asalam hutada hami godang ni sileho-lehomi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Ali amanami na di banua gijang sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaumu, sai saut malomo ni roham di banua tongaon, songo na di banua gijang. Leho matuhami sadarun hanguluan siapari, sesa madosa nami songom panisa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tuhan tama nama masu-masu. Tuhan tama nama ngaramoti hita saluhutna. Dileho mahahi pasot dihita. Salam sehat dari kami. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Horas.